Silokké sidé Pegu ko channel kané takam nopé ngo kumpasugela. Silokké video sém mopébo émna médung, édé video dém skip mapé appíngé subscribe bilang, like bilang, odokké share bilang ajon arum nopégom. Édé ngoluk Mising lokké mang baru. Édé appí bhakha lokké. Ngoluk Okom sok duné appí bhakha lokké mane traditional. Aru traditional ém bol Bhagawat bol Srimanta Sankardev kiba édé patidung odong édé kam bena. Arombo labai, kalabai ngolu. Ké sidé odokké ngolukké Mising Kristi dol dé. Ngo appídém dekam bipé silok longé so. Appí jati do Kristi dol, okoko jati gíduji silok ngo dekam bipé appíngé. Odokké sidé Adibasi Kristi dol dé. Odokké sidé Nepali Kristi dol dé. Bulukké agké golot bomno dulo taglo dan daksul dung. আমি পথৰ নৃত্য যিহেতু আমাৰ নিচেই ডাঙৰ, আমি আপোনাসৱলৈ Golot bomno, appí jati dokké dulo taglo kídídém gégela bulu silo procession mopénam idung. Odokké sidé Otijor Modi ké kapé dudan kapé duman édém bulu পৰম্পৰাগত dém bulu dekuai pamna médung. Odokké sidé Joymoti mé édé niyom dém bulu idung katoka. Silok longé so aikang kangpé ayo ayo ké golot bomno dém bulu dagdela, Mising, Nepali, Adibasi silo gína. Dress dém kal kangkíné dupan. Katoka appíngé ngo dekayam bidung silok longé so. Deuri nritya katoka. Édé katoka okko jiba Nepaliya Kristi dol dokké. Odokké bolo Adibasi Kristi dol dé. Odokké bolo lotto kélém kalai kangkílu pula ngoluk Mising émna. Odokké bolo ngoluk Mising ukumé katoka ngolukké Misingé kapé apo modakji kapé al gínané nangol jongol yam bomtak. Kato. Nangol jongol yam bomtak ngolukké Misingé. Mising traditional odokké Okomiya Kristi dol dé. Odokké élé nomi kairoi nodé. Bulum katoka appíngé. Kapé ojai dagji, kapé kangkano dagji. Kapé dagji ka:toka. বৰ্তমান মোৰ লগত তিনিখন সীমান্ত সাংবাদিক বিদ্যালয় সুন্দৰভাৱে পৰিচালিত হৈ আছে। তদুপৰি সুন্দৰভাৱে সাংবাদিক training cooperative society নামেৰে কামনা কৰিছোঁ। ঢকুৱাখনা জিলা শাখাৰ